Laki nan di rumah, Dewi selalu marah. Bilang lo dia. Ui, apo nan tajadi? Apo bana salah diri ini? Tapi aku lain lagu dah. Baa kok Dewi selalu emosi. Kecek alah Wi, bia ajo mangarati. Ma mungkin si Dewi laki? Ma manusia? Liak, sabalun Uda ka manyanyi, Uda ka bakonak. Konak ada. Wih, udahlah, sudahlah, konak, udah lagu ya, deh. Ya. Oke. Adolah kau. Lupo ini adiak sadang mangidam. Langsuang dah. Mungkin iko kandak nan di dalam. Maafan ajo, Wi, ajolah salah paham. Ayo. Nah, saya, kama ka mangaku, marapulai ado nak daro awak, kasian. Wih. Ajo nyo model kono. Basandia. Awak duo lah. Hah? Namuah dah, dah. Awak tak lamuah dah. Ah, ya, ya. Ayo, Mak. Apo ni kau dah? Anak habis lagu mana? Aduh, lai.